Okay. Enga ilanga duno luyula lwenu dingana. Indinzambi duno ishidije twajana kenana naye. Hakumkwelera Yesu otahindi hakudana kene. Neyi muntu kutia nsangu ya Yesu ndi nechuna kohosha nawe akufiriri hashidije wasawankiri mukufa bicamwe. Indumani yenda mu muchima windi hakumkwelera Yesu ilanga ukana kohosha ninde inzambi ngana kenishidije amine. Wona muntu afa nikufoka shikandoka shikawani. Yenda mkwelera Yesu mu muchima windi. Okay, amnani kwihula kulihuluma kulukwa ukudeno muna washachiwa. Nsangu ya kukuhwelela izudu munaleteda kuhwelela. Kuhwelela ndichenzanga na kumuhandisha muntu. Amen. Chukuhwelela. Neyi kukubula chukuhwelela nokuhanda nawa kosa. Ilanga mwini muyikuhwelela imudi yume kwao. Antuma kwao ana mukuhwelela Yesu wanyi. Kudi yume ya chenye na yana kuhwelelu. Ndisangu yenoy. Ilanga kude ana kuhweleli Yesu kubadika oyiyuma yikwao nawa ina kuhwelelu wantu. Ilanga neyu muwi hikwekala uchuma cha badika wa mwinu cha kubadika Yesu ko. Amen. Neyi muntu kumkuhelela Kristu Yesu ne tikulumbula nawo nuwumi nawa kosi. Mlonga dichana oshinindi kosi nugumu kwenza kuti tata cha kubula ami aminjila ami amindalo netu dimtata dichi neyi munangi hule iswana nakuhelele nami wa mwinu wejima hela chukuhelele chejima hela anchu chukuitia muyipompelo chichuku yanga na kuitia hela chukuitia yanga wantu chuma chatacha sambelanga kumwiluka ho Kristo kuhwelela ho na Kristo muyipompelo yetu anchu okay anakuimba na kudana okay kudi you had yume yede mudu kudana kena ama kwao chiseke ho chakuya na kumweka na kumenswa wa kwa wantu kudi yume yina kukenga yimu chipompelo kudi yume yina ati yimu chipompelo elanga kudi kuimana mu chipompelo na kudana kena insangu ya kumwiluka ho na Kristo wa afile hakulusu hansangu ya mama yeno yinsangu oyo ndi yuko shay muntu ninde zambi angana kinu kuhitila okay kumkuhelela Kristo Yesu emwana amneola nami indineona muntu uteho nawo Yesu omufiri mu muchima windu mwezu ngani yamkuhelela ni mwanta Yesu ilanga oshana kana kindi ninde enzambi ngana kinu chidishana ona muntu dina okay kudi insangu yikwao maheta na yume yeluka yinzambi nawo ochi yako nama netu ikudi nzambi neluku wanyi anu mulonga nashika kuwanyi chamuna kuwanyi inde ilanga muchikuhwelela twakuhwela netu tata udukoko ndiyile ngwatulengene ilanga plan jindi jajinda kudantuba kwao anayi mumasanga netu inkawindi dichi oyihilwe unamina kuyihulela amuna muisanga mwana yi kapela ni hamwendo ko indati mu muchima windi hakwanuka nindi kufa cha mechinenzi wa mwino Yesu wamfuilili de inkawindi muna muisanga hakutalisha mensu indi baine yi mensu atuna kumwanako mensu amukachoma nindi Yesu dicha mwino inkawindi muna muisanga hakwacha nindi lelo nafuna nyilonga mwanta Yesu intongu huntile luwe ingana keni eye ichamwe afila numuna muisanga akuna kumkala twamwiluka neyi imukwanshi netu dichiku na yena na akulukide dichi amnana kula kude yenona tani yena na chena chida wena una wonsaho owaka ulombulula yin amen muna washachiwa anchama vuri muipompero atangishanga nawo kakuila munchamu amwini chinga kwikala yesa ano amaseki nechitu dingana imukukuwelela amini kutwala unsa kuda kwetu kana ngana akuwe na kwelele ikuputa mesi taleni mwana nyilonga yetu yanshidi wayiruka henyi nzambi ishidi chinelanga mkumbadi majiruka yela nawo nifukulele nzambi di wajiruka chineona muntu mu masanga na amo nindi mukwanshidi hakumkwelela Yesu muwalala chisa uchindi henyi Yesu oyi nsangu ya Yesu iloka hana nsangu janetu anchukudi nzambi Yesu kosi muntu numu amaseki hela chuwa ana kuyamwe na mukachika wanju anadi na kumona hiyamba kema na kudinza amina mwancheme nika na nganadiko kunadiko kwa zamina kushishika hiyo na mkweli Yesu ho Yesu liwa kalubula kando yohanu wa mchimu nao kudayinsa wanga hi nasatro zambi tata mwana zambi spiritu ekala kudi kwirungadi mho aka ekala kweshu cham na kwele namu kwesikana mkanda wa nzambi nona muntu ude akadidi muchipatelo na okie kufwa leo kutia nsangu ya Yesu hela wireless hakukwele muchima wini chakubala muntu mukwiruka nzambi na mwana muchima wini wakashika muyulu mwiri mutuna kuyumu nawa toka hayamba
anachwa mwe netwa dina wa mwinu mos ilanga anachwa buli kumonetwa dina wa mwinu adumo di izutu na osinetu o mana anzambe asweja kukunama amena ta elom o aya unganju windi dimwani mwabadika dimwani etu mwakumkwasha nzambe kudetu kosimwani enga kumuchungila plan kudetu kutwesheka wani etu chinga twiri wale etu ho mudimu wetu kulondeja yuma muna tuleji yana twalilo emwani dichukumishe na mazwadi mukano ili chapter 10 verse 43 tiendo chana kenanga nzambishi now Yesu amushimunanga wonsa okuda to prophet ejima now mwijina dindi antu ejima akumukuwerera akamona ko yana kenashi ndatu prophet antu ejima akweranga hi akumukuwerera baya antu ejima kudana kenayi akumukuwerera ilanga mwitongo ke chikukisemwa mulonge chwanje twadana kenanga kudumuna mukwao nena ruwange shitatanga nakeni twatongo kanedi chana kenanga ininza enga ilanga nzambu ndo wana kenanga chwani yena wana kenanga kuna kufoiteri anakasuluki ilanga dinu injila yenoyi ninjila yeno chinga antu asweja kuyiza tisha antu dawachiluka kudana kenanga u andana kenanga chuma chatachi chakwiluko chuma chena kudana kenayi chalema kwiluka chuma chena kudana kenawe wenga ilanga china iruwange shantu nakutongo kanei ne yena kudana kena nenzambu kumwana kena wane amkwelera Yesu chikuwelela chejima chenzanga hakwilanga yi hakutia investor impoza atemo chuma chimo chuma kukuwelela onikombe akuruhusu mkwelera Yesu nindi wadinga chakandi nyilonga wadinga walonga yena di wadinga mkwanshi ndimo mweno wamkwelera Yesu adana kene nindi Yesu ngana kene kudana kena kwezi mele tuna kutena kudana kena kwa mami kwa kwiruka yoninzi kudinzambe chuma chatachi chinga sambira kwiruka Yesu dimu chimeni hadi Yesu tumena hadi Yesu hela neona dana ken chikukwasha wanyi ilanga nzambo wana kena ngakukuwe akukuhelela Yesu amena mama katana sakiri hampinjeno wanje kansawa yasoje unaoshina mazwa mawai